I konie ruszyły. Datsun tam ostatni wystartował, a poprowadziła Charisma przez moment. Charisma, blisko niej galopuje Hope Dream. Charisma, Hope Dream to jest czołówka. Na trzecim miejscu ścigających Harmattan, tam jest Developer, jest Santadi. Potem reszta koni, duży odstęp i tam z tyłu galopują Tempexa oraz Datsun w odstępie. Hope Dream, Charisma, te dwie klacze. Dalej kilka koni. No ładnie tam wziął zakręt Developer. I prowadzi Hope Dream. Hope Dream finiszuje z tyłu kilka koni. Tam jest Harmattan, jest Santadi, jest także Chick Hill. Harmattan, Chick Hill, Hope Dream, kilka koni jest w walce, także Santadi jeszcze, ale to tam... I także Elongacja się teraz doskonale rzuciła. Elongacja i Santadi i Hope Dream. I za chwilę celownik, Elongacja, Hope Dream, Santadi, Harmattan, pozostałe konie. Teraz dopiero do celownika docierają Charisma i ostatnia Tempexa.